Batuk berdahak itu sering terasa lebih berat kan? Pernah sadar gak? Yang bikin gak nyaman itu bukan batuknya aja, tapi dahaknya juga. Kalau dahak menumpuk, nafas bisa terasa lebih sesak dan aktivitas jadi gampang kepotong. Jadi, yang perlu dibantu itu apa sih? Yaitu mengencarkan dahaknya supaya mudah dikeluarkan. Di situ, Prospan membantu meredakan batuk berdahak, membantu mengencarkan dahak, dan menjaga pernapasan jadi lebih lega. Dan karena tanpa gula, kebutuhannya juga jadi terasa lebih nyaman untuk kebutuhan sehari-hari. Kalau batuk berdahak mulai mengganggu, kamu biasanya pilih diam atau ditangani dengan tepat.